Taamatut mamarunarnertut. Kalaaliminernik mamarisaqarluartoq assassornermik nuannarisalik ilaquttaminillu ataatsimoortitsisoq Berti Eiby 68-inik ukiulik Qaanaami illunnguanut kalaaliminertorfigiartorparput oqaluasaartillugulu. Berti Eiby Idami 1951-imi inunngorpoq. Inunngorfia Ida uani inissisimavoq Canadamiullu 50 kilometerit missaannik ungasissuseqarluni. Nunaqarfik taanna 1950-ip 1955-illu akornanni inoqarunnaarnikuuvoq. Berti Idami 1951-imi aprilimi inunngorpoq. Qatanngutigiinni arfineq-marluusuni angajullersaalluni. Berti inunngorfini qimajaarpaa tassani inoqarfik inuerummat. Bertip meeraanermini eqqaamasani ima oqaluttuarai. Anaanagalu taakunga inuttaqalermat amerlalaartunik Idami taaja naartulluni anaanama peqatisiornami uigigamiuk ataataga taakunga suliartulermat ajoqersorneqajaarmata naalagiaqattaarlutik taamalu pisiniarfigereeranga taakaniittoq, pilersorneqarama pisiassanik taakunga suliartoqanersoq ataataga. Meeqqat atuarfianni atuarnermini ilinniartarsimasatik ima oqaluttuaraa. Atualeqqaarsimasunga Siorapalummi arvanilinnik ukioqarlunga. Tassa oqalugiutigisumik atuarami atuaqqaarunga. Qanoq pinnguartarpisi ulloq qanoq Tassa aneernerulluta illukitsuut hiunami. Taava aneerneroqattaqqavugut hisoraartorluta huna tamaasa pinnguarutaasinnaavoq silami. Taamalu inuusassaqanngitsugut nalunngikkikka, qimmeraarruni teqattaavoq qimmit piaraat qitornapali. Tassa taakkua ilaanni qimmeraarrunnguani inuuserluta ilaanni ujaqqanik amitsukujuunnguanik. Tassa inuusassaqanngitsugatta nunatta pissarititaanik imaattoq. Illunngualiorluta ujaqqanik killilersorlugu. Allamik naluorrugatsigu inuuneq ima peqartarluta piniartuusoq soorlu uerput taama eqqaarluta peraannguuta. Tassa piniartutut taakkua pinnguaqattaartut uagut illumi ningiutut pinnguaqattaartugut. Taamani niviarsiaqqat nukappiaqqallu allaanerusumik perorsarneqarput? Taamaagunartoq. Eqqarsaatigalugulu taamaagunartoq uanga qatanngutigiinni angajullersaarlungalu arnaugama niviarsiaraugama eqqarsaatigaluaqqanngitsoq taanna. Qaniisanni ima, kisianni qaniisakkamaka ilaquttat taamaagunartoq perorsagaajukkalagut tamatta soorunami. Taama piniartut nuliassaatut piniartussat nukappiaqqat. Akkiarsuaq uanga isumaliuloqattartunngoqqaarsuunga taarlu utoqqannguleramik maunga kiallaat nuukkatta. Soorlu kia ilinniartitaanerput, tassa kisimi atuarneq taakkuagiit ABC atuaanniutitaat kisitsissutillu kisitsisinngit plus minusikkut taakkua agguaannerit soorunami imaattoriartortillugit tassa kisimi taakkua nalunngisagut. Siorapalummiunnerusoq qallunaatuusutsoruuvoq. Kisianni tassa atuagaliup kalaallisuunik. Misissuit arbejder ganske som en normal tuberkulosestation. Hele togtet er planlagt i enkeltheder med datoangivelse for hvert anløb, så vidt det nu lader sig gøre. 1950-ikkunni nunatsinni tuberkulosemik tassa TB-mik nappaatillit amerlapput. Tassanilu Berti Ilaqutaalu nappaamut tassunga eqqugaapput. Aamma tallimaarnani ukioqarlunga tamatuma napparra TB nappaassuup taassuma eqqoqarneratigut ilaqutariinngilagut. Uanga napparrama qanoruna aatsaat uanga tulliviga una 53, uanga 51-iuguma taava 53-imi taanna inuunikuunnguaq aamma marluk missaanni ukioqarluni TB-mik toqoqanersoq. Uanga toqunngeqalunga. Taava misigiguutikimma aajukkammat tappikani tartortaratta taamunga. Tamarraagguat nunaqaramiuk, illoqaramiuk aamma taava tamarraammat. Tassunga ilannguteqanerlunga siulliulluni ataataga aallaqqaarpara. Maani napparama imminnguartaqqaarpara aatsaat Uummannamiikani. Mannapi Qaanaaq napparama ittaraanngitsumik Uummannami kisianni ikani. Taava tassanngaanniit TB-rtunngoqanerlugu aatsugooqanerlugu uangalu taanna tullinngiakkalaaralu anaanagalu pingasuulluta. Taava ataataga aallarami naluarpara 56-imi. Taava ukiut ataaseq qaangiummat anaanaga aallarpoq. Qatanngutiginngiit pingasuulluta uanga angajullersaarlunga nukara 55. Taava aamma 56-imikkut 57 Aqqaluannguaq. Taakkuanngulluta eqqugaaqanerlugu. Taava ilaqutariinnut, ilaqutatsinnut qaniginerpaagatsinnut agguarneqaramagu. Taanna nukarlinngiaq suli ukioqanngitsoq. Tassa ilaqutassinnut nuutitaavusi? Susialertaqanngitsoq taamanikkut ikiuisoqartaqanngitsoq tassa kiimi taakkua ilaqutariittut. Soorlu piniartuunerullutik piniagaannarnerisaqarnerulluta. Naluarpara qanoq peraapaluugama, qanoq ikiorneqartiginerluta kisianni ikiorluarpaatigut soorunami ilaqutatta. Berti 1959-imi TB-qarnini peqqutigalugu ilaquttani qimallugit ukioq ataaseq Nuummiippoq. Arfineq-pingasunik ukioqarluni Nuummut pivoq. Eqqaamassanilu ima oqaluttuarai. Nakorra ilaata unikkaateqqaarsuugaanga Nuummunnguup tikeqqaarunga haluttu piluunersuullunga nalunngikkiga nukillaartorsuullunga naluarpara kisianni neriamassuseqarneqqaarsuugama. Tassa kiimi nalunngiinnariga haluttorujussuullunga, nakorra ilaata taama unikkaateqqagaanga. Nuummunnguup taakku apuuteqqaarsuutit haluttorujussuullutik. Nuummiinerit qanoq eqqaamavit? Eqqaamaqarluanngitsoq kisianni pilatsikkama soorunami annertoorsuarmik iternialnnguarlunga iteqqaarunga kisianni kammaqaqqaarunga utoqqarmik kujataarmiumik, utsiiliamik atilik. Una anaanaartoqaneriga naluarpara Nanortalimmiunngunersoq kujataarmiut kisianni nalunngikkiga. Tassa taassuma kiimi peqataartunnguugaanga najorlungalu. Siullermik makinnialuleqqaarama soorunami ajornartorsuaq annertoorsuarmik pilatseqqaarugama. Una puaraasukku taakkua aappaa ilanngaqanersoq qanorliki angitigisumik. Tassa tassanngaakku puakeqqissaanga illuanni naammattukkala. Qaanaaq 1953-imi illoqarfinngortinneqarpoq. Siorapalummiit Qaanaamut nuukkamik eqqaamasani ima oqaluttuarai. Eqqaamanerlunngikkukku 61, 62-imi aamma 62-imiugunarpoq. Aajuku. Tamaanga nuutitooqqugut. Una Qaanaaq, una ukiukkut tikeraarluta eqqaamagiga qimussumik 53, 54-imi aamma. Tamaani ilaqutalissugatta Ajaara, Ajaarruga, anaanama nukaa. Ikani Uummannami uisaaqqaarugami, qitornanngaalinngit ataatsimik 53-imi inunngortoq, 54-imiunngikkunik 55-imi. Uanga isumaqarlunga tassa qallunaarraarneq tikilluta. Siorapalummi taamaattortaqanngitsoormat. Imaattunik qulliliggit imaattoria isumaqarlunga tassa taakkua, ajaarruga uingalu qallunaat. Una tassa ilaqutalluakka. Qallunaarileqangakku aggerra illoqarunga hamani, pisoqani hamani illoqarama taakku. Illutaaqaneq. Qanga qallunaamik takeqqaarpit? Tassa tamaavunga tikeqattaleratta eqqaamatsinngaariga iliamallunga qallunaarpakkit tamaaniittoruit. Sulisartuugunartut illulioqqaarlutik aamma illuliortoruit. Qitittut illuinnarmi takullugit aavararmi. Qallunaat qitittut qiteqateqarusima. Aamma tassa takoqqaarama taakkuninnga qallunaat. Innaallagiartortunik qullernik takoqqaarnini ima oqaluttuaraa. Tamakku takuleqqaarakkit tupinnaq. Aatsaat ilami qullerrit taartuinnarami aggertorugatta kananngaanniit alikkaratsigu. Tassa hunarraa tupinnartoq qaamasortaligiaq. Ukua aappilajaartoraarneq qullerriangi maani qaamaniligguugami. Tikillugu kia qaamasorui. Imaak inngianartoraarsiorua, illumulli iserluni imaattoraarneq ikumaarui. Aalaatiginnanngaamik tappikani qullilinngugatta. Ukualu naneruarpinngi petroleumtortunnguit, qaammartartunnguit atortorigatsigu. Tupinnaq. Pertsi ilinniagaqarnersoq aperiganni ima akivoq. Naa, uanga ilinniagaqanngitsoorihunga. Ataataga peqqinngioruni inuusunngoqqaarua 60, qassit 59-imi qangali, TB-qalerami ilinniagaqanngitsoorihunga. Anaanama ilinniariartoqunngerigaanga ataataga toqoqanga 65-imi. Ilinniarfigama nalaani illuaruttulersoq. Taamanikkut, taama ukioqaleraangami Danmarkimi atuariartortitaaratta. Taamaaqatikka tamarmik aallagaramaarput, anaanama akuerisinnaanngileqangagu ataataga toqoqanga uanga angajulliullunga ikiortussaaguleqangakku. Ajo. Pertsi aperaara uini naapissimaneraa. Inuusuttuaranngullungali uanga uisaalertaaqqaarunga. Ajoraluartumik aappaatigut. Aappaatigut iluaqutillugulu ajoqutillugulu. Ii, tassa ilinniagaqanngitsoorugama. Aggerra uanga piumasaqaqqagalariga siornami ilinniagaqarnissara kisiannili, qitornartaalertaaqarama 17 18-inik ukioqarnarlunga marluk. Marluliagunngitsukkali qitornagit kisianni januaarimi 69-imi Aleqaat inunnguarami decembarimi Aqqaluaq inunngorpoq. Marlunngoqangata periarfissartaqanngitsoq uanni silarraat allamorujorujorujussuaq ulapinnersaarmut peqangat. Marluuleqangata qitornakka. Imaalitsiarnaa, tassami qimagginnaanngitsorujussuuvoq. Uigigaluillu qanoq naapippisi? Tassana, inuusuttut akornanni nerusoq naapeqqaagut. Taimannga. Eqqaamalluanngikkigaluunniit. Ukiorpagit uigeqqaalaarlugit. Ukiut 40 sinnerlugit. Pertsi meeqqat atuarfianni sulinikuuvoq. Namminerlu ilinniagaqannginnami inuunermini pingaartissimaqaa kinguaani ilinniagaqarnissaat. Alliartornagani siornami ilinniagaqarnissaa uanga piumasaripiluuneqqaarujussuuara. Uanga ilinniagaqanngeqangama Taakkua ilinniarniggaarlugu pingaartitaqarujaa. Soorunami aallaqattarama ilai Danmarkimeeqattaarlutik højskolerlutik, efterskolerlutik tunni. Kisianni angajulleq taanna peqqaavoq, kisianni aappaa taanna tullia Maniitsumut atuariartoqaaq Kuala, ulluni aamma efterskoleriarluni. Angerlarnermut qaammataanngitsorluunniit qaammatimmi muluallar una uteqqaarpoq. Taava taanna akullerraat qulaaluunniit ukioqarluni Hundestedemeeqattaartarmata ikinngutimmaggu Qaanaaq Hundestede, taava qaammatit pingasut taavaneeqqagut. Tassa taanna anguhaqarluarnerpaatut oqaatigisinnaaqaanga Akulleq. Tassa pingaartippat kinguaatitut ilinniagaqarnissaq. Akkiorra. Uanga pingaartittorujuukkit ilinniagaqassagut. Perti Eigby ukiut marluk matuma siorna uillarpoq. Uillarnermini inuuneq artornartoq aqqusaarsimavaa. Taamaakkaluartoq kinguaani nukkassaatitut atorluarpai. Inuunera tassanngaakku eqqaatileraangakku akueriniannguartorujuuvoq oqarlunga, uangaana inuuneq ingerlateqqikkiga. Aat kinguaarpaggaalikkiganga. Qitornalinnga tamarmik ajunngitsut ernutarngaakka. Ernutaqqiutilinga pingasunik. Aggerhuaraagut nukinnik taakkua tassa tunioraajunngui. Nuannersoq. Atta ukua nukarlequtigalu, unalu erninngianga isertutoqaannanngaaq. Tassa taakkua atta nukittoqutigikkit. Aggerhuaq. Perti aperaara naggamik qanoq oqaasissaqarnersoq. Aggerhuanguaqarluarnialugitsi ilissinnut iluaqutigigami soorlu uanga iluaqutigiga qanoq inooqqanera unarpaggi misilereeqqaarput. Aatsaat taakkua taimaaginnartaraat kisiannili akuerillugit atukkat qanoq ikkalaarpataluunniit naammaginnialullugit qaangiuteqartartut. Tassa taima inuiareeqaratta. Aallakaatitassiap naannginnerani Perti appaliarsunnik igasoq atagu takusaqarfigilaariartigu. Tariulerlugit, tariulerluaqattarigut ukua imaattoq, amiligguummata meqquligguullutik. Tassa illorputippassuk tamaani. Ajunngilarmi nerigutsigu mamarsaat torussuassuup. Tassa 2 timer sinnerlugu ukua qalaareeqisut amillit. Immaqa uugunarput. Taimaalluartoq. Isiginngaanniit illuanut katareeqaneq. Mamarunat. Soorlu mamarunartoq. Aakkua amilittoritsi takanna. Kiviarrunniit mamarunat. Ikungaat ileqqiarmikka ukua neriartorutsigu. Mamarunat. Uanikka hannaqiupuunganni. Ukua tassa pisarigunikku nittoqartarlugit puusi amianut iluitsumut. Ilioqqartarai qasserpagga aamma 400, 500-qqaani imaqarnarali taanna, puusi amia najoqqutaallugu qanoq angitsiginersoq. Tassa ikioqqaartarlugit tukkartoqartarai aatsaat qaavanut. Silaannaarlugit, silaannaarlugit. Silaannaqaruni tiperlujartorummata. Taimaaliorunikki. Hunanngaanniit tamaasa merroqattariaqarput talerunnguanngit, ammalinngianngit tamaasa merrorlugit. Ilaasa taneqattariaqarput imaattumik orrumik orrorterlugit. Niviukkanut iserneqarsinnaajunnaarlugit, niviukkut qupertuiarrummatigut ukua. Paarineqaqqikkaaqattartut. Taava naammaggigaangamikku nunarraa qinnivissiarraartik ujarassi piiaartarlugit. Taava puisit iluitsuuartut taanna appaliarruni imaalissaaq takanunga iligallarlugu perooqattaraat seqinermut ammaneqartittaalillugu imaluunniit uumasunut nannunut terigannianut pinaveersaartillugit peroorluaqattaraarsoq. Taava aamma qaammatit tassanngaakku kiannerpaat kiaqattaleqangatta marlulluunniit pingasulluunniit imaattoqattaraat ilaasa. Taama sivikitsunnguamik peqattaraat. Tassa massakkut muteerninngoqqaarpugatta ilaa aaqqateqaamaqatta uku tipittoqqummata. Pullaa, neriartutit. Uku amilissi. Imaalluni eqqagassakka qimmit naamaqattartorummatigut imaattunik pooqattarakka. Arnaq neriartutit. Uunga pillutit. Nerigitsi. Mamarunarluartoq. Orsumik uanga tiguseqqasoq. Orroq. Uunga pillutit. Nerigitsi. Mamarunarluartoq. Aana puuherruuanga. Una orroq kivianut aatsaattoqartarpoq. Ilaannikkut ima ussilaarlunga. Qanoruna. Tipeqarluanngitsoq pulusior. Kisianni naamik. Ha? Ajaq. Ilaasa erisarlugit ima nereqattaraat. Nutaarsinneriartoruma. Eritserianngileqaluni. Nutaarluinnarugami. Ilitsoqqussarivarsi? Ilitsoqqussavut tassa taakku. Uunni. Pulla. Naammat. Tipeqalaarnerullutik mamarnerusaraat. Pilluarlugu. Aa, appamut assinguusangaarami. Uuk nerineqartarput. Ullorsiorfinni nerineqakkajuttarput. Ima piniariarsimasut appaliarsunnik imaattortarput. Nutaajusullugit nerinerusarpaat aamma. Ulluinnarsiutigaat. Aa. Taamatut aamma suluata. Kaakkakkaattaatippaasakko. Taava. Naa, meeraaqqat tassa naamaniarneq ila, ima, Qaanaarmiuunngitsoq taamaasiortarami. Najunni kisuaqqamik. Tassa. Uanga ussissavara qanorunnersoq. Illit usseqqaarniaruk. Naa. Mamarpoq. Ilaanni. Soorlu aana uuminnga misililerpara Misililerpara. Uuminngaanniit mamarneruvoq. Nutaajussuaq. Nerisinnaavara, nerisinnaarpalippara. Una. Aa. Ja, imaallaat inuuninni misilinnikuuara. Tassa.